«Алтынай» ипчілер пірігізі 2017 чылда нациялар теелізінҷе паза территория политиказынҷа министерство иртірген гранттар мариинда аралазып, чиңісчілер санында адал парған. Тимнелген проект іҷелерні, сӧбірелерні арачылапчатхан ӧмей іҷені улуғлирына чарыдылча. Ол хакас чонның на нимес, ідӧк тӱрк чоннарның киртіністерінің худайы. Іди «Алтынай» пірігіс чоннар аразындағы палғалысты тыдырға пӧгін турғысча. Че пастап пос чонына ол пілістерні читір пирерге кирек. Прайзы ла хакас чонның пурунғы кибірлерін чахсы пілбинче нооза. Аннаңар чарыдығлығ тоғыс аймахтарда апарылысхан. Іди «Алтынай» пірігіс Шыра паза Орджоникидзе аймахтарының чуртағҷыларынаң тоғазығ иртірібіскен. Иртірілче просветительский лекциялар пістің хакас сӧбірелеріне. Олар пілзіннер, хайда пістің ызых чирлер, ноға богиня, ноға ӧмей іҷе, пістің лигабыс, хакас ипчілерінің пірігізі «Алтынай», ӧӧнінде пӧгін іҷелерні хайраллап халарға, сӧбірелерні. Мындағ чарыдығлығ чыылығда хакас чонның тілін, кибірлерін, тархынын тирең істескен учёныйлар араласханнар. Ӧмей іҷе пістің пулун кипчі кізіге, ол пулун кипчі кізі пістің іҷе. И ол пірікче. Ол ӧмей іҷенің позының омазын кӧмезектең пирче пулун кізіге. И ол, піс постарыбыс іҷелерібісті пасха сағысха кирзе, и пістің ол улуғ хоостыра, ниме, піс ӧмей іҷезіне айланчабыс. Ну, а ир кізі, ипчі кізі, ол, ниме же, улуғланыста чуртаза, и сағынчам, прай маңат полар, и сӧбіре полар. «Алтынай» ипчілер пірігізі халых чуртазында ӧткін араласча. Аның алынҷа хайиинда кӧп палалығ сӧбірелер, чалғыс іҷелер ӧкістер. Че ӧӧн пӧгіннернің пірсі хакас чонның тілін, кибірлерін хайраллап халары полча. Пістің республикада Шыра паза Орджоникидзе аймахтарында тӧреен тілінең чоохтасчатхан чииттер уғаа асхынах. Андағ даа полза, пірее аалларда ӧсчеткен тӧлге пос тілін, хакас кибірлерін читір пирерге сағынчатхан іҷе-пабалар парлар. Оларның санында Коковтар, Толстухиннер, Чустеевтер, Сулековтар сӧбірелері. Пу кӱн оларға пайрамни ӱгредіг паза наука министерствозының адынаң алғыс тас пічіктері читірілген. Таңнап парған, ипчім чоохтаанда, пісті читір чыылығға хығыртып турлар. Хайди полып парҷых тіп, таңнап парған чи. Анаң, оказывается, піс хызыбысты, я, кічіг хызыбыс пістің, ниме, парча соревнование, хайдағ нимелерде чӧрче ол, тадар тілінең. И соревнование утып алған, хайдар, Владивостокка парарға путёвка бесплатный тидірлер. И аның ӱчӱн пісті алғыстирға, хызыбыстың, кічіг хызыбыстың ӱчӱн. Ӧріністіг. «Шыра аймаанзар чорых» проекттің пастағы чардығы ла 29 сентябрьда Саяногорскта регионнар аразындағы чыылығ иртер. Октябрь айда тізең Новосибирскте полар.